Isia nina ugocha ingende ni wa muka tukunikileke lakini madhanguni nita wa Robert mutukone ni dhango ya The Standard na kwani na ukethia ni ndio kunengelele maovo alame dhanguni ya The Daily Nation nitawasalisha Beti Wambua wa mukiata Robert mgetenesa chowe na kwa na mukienesa tito namboli kama uone mama muthenyano wa munthi kwi muthenyano wa iyo utuko actually wa kwa mukio munthi ninaona mundu President Dr. William Ruto inena na kikalo kila kitu gikuya nyumbani ya mbumbano ya KICC maundu makonetie uiti na amweka tu alama ibikite kikaloni kiuni makathe iye muno kadi wa witi wa SHA makadhi ya system ya kiumunthi ya maundu mawiti makadhi otongo wa President Dr. William Ruto mayasia pena mauvindu kumeingia alama masio methitwe maikusi wa anthini wa muvia wa witi kana maundu mawiti banthi ya Kenya na umeka tu alama nini maise kana they are so happy because the medics have not been demonstrating na yuke ndo kila fani ni kana yu uthio uwa ithango ya The Daily Nation wona niti medics march for a better pay yesterday bauwe no bongo wevo no mitandao ni undu andu manenete na yikindu kimwe ni thana thina nacho na SHA ni ndutona kuiya ngitha mundu tewe yani haibe mwaka muima we amba mbesa ba nikana kwate witi amba umye imbesa ba mundu ndewe yani aya tukiona we yani muandike mundu simbeza isunde na sio mwaka sia kuiba mwaka muima nyaba wezi NHIF ni nati lao kila kanoka iba kila mwai no ikwata uiti lakini yu etewa ambaye ba mwaka muima wewe yani note wewe yani iyo kwa kweli nitieteta wana ninde wa maundu ma uiti ikule yako kwa president ikulezi ni kwa president na ndio tu uthio nwa ithango ya The Daily Nation ndipo kona nyama obo wangi alame weta bena ikundie mwe ile na biki na kulika musini wa obisa umwe wa tene uthio mwe wa JSU na meweta kwithia manangiye ilobia ende na ke obisa usuno le ande na ke una sekana mama yambesa nyumba ona itina kwithia yu ikundie le na biki kana mbolelini na biki na kunia ine ndi sitangire month amesema we don't keep money, we don't store money in the house. Hayo ni mambo yasiokuwa ni maneno yasiokuwa na ukweli. Kunia mambesa nomba. Wow. Rekwati ya mena haiko ulwesi umeta ba. Isi ni ya kuli. Nenge yu gani na iye. Nenge nenge na wako uwa. Uito. Na nenge wano waise wa imbesa ine kuwa. Tiyo sawa, tiyo siata. Okay. Ithango ni ya The Standard, untouchable goods, boleli. Sio yini siao. Olele nene. Na hindi mavala manenge to ito ndeni wa page ya mbe ya The Standard maka ende ya ndeni wa page ya dhanda to mavala makonete goods kana boleli. Ila siye itwe ito meka na mono ila inatwa isiye mabitho kuya omabei na bebisa weba wa ando makonete boleli su ikimanga ngale na mabia na baada ya mwana omobisa wake wiki kila mundu ndeni wesi ono eta wa Abdi Kasim etwe kama omwe katika boleli su cheki ndo gedho kuno so iyo kama ndo na no ndo methema kwesi and you are part of kikundi kila kiweta kwithia kitwa isi maandamano ni si mundu zo na ni mwela ngoni kila mundu anda ni wene no ikulo ni kwesa iki wambeni na tuona ayumilwa kotini na kubingwe wekwani ndio kila makuikika ida imaanisha basi silikale neyesi boleli na Lewisi okwi muthenyani wayo amakando katwa alame ukona nywana kwithia manonga meyi kana maivite mbole lili na atwa ise maandamano asu kana ithoko isu cia kuya Homa Bay ni mamini na kolea na kiwevo mumbunge Kaluma kataa sana na fujo Asia we Asia he was misquoted kila neno wake unai anani na kithio moja kinsalua na Asia ki translate iwe nai bila page ya kele ya The Standard ni maovo makonetie mbua ya El Nino ila eneo tuika yokete na individu ya kana yume na probability ya 96% kana mbue sune kuka na yu idha yu mbinge kwela ya kose wa mwaka ni wa ngilile miongo na itato ngilile na 15 na ngilile mwema na kenda na miongo kenda na muonza nenda yu idha yu mbinge kwe ya 1997 ekana na hizi 1997 1998 yes mbue su ya mbinge
ewa yitha yembinge nyene kulia kwitha kuilia hata na indi petwe kana akenya mainyiva milioni 1.5 ni matwa kunika muno ni Mbuesu county ni Tana River, Garissa, Kilifi, Mandera, Marsabit, Wajir, Nairobi, Busia, Kisumu, Narok, Mombasa na Baringo. Na wangi akenya ngili 850 metwa kana kulamekalani kutona itha na kutiuka kwa muthanga kana landslide na ni Murang'a, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Kiambu, Baringo, Makueni na Tharaka Nithi. Makueni mwana sida isioni sia Mboni, sia Kilungu, Kosi Emani, na betwe kana Mbuesu iketha yiya milimita 20 kana 50 kwa muthena na chune kibu kingi monabyo na ndio betwe kana akenya ngi milioni 1.5 ni matwa na ukwata ni mawela mo kana sena kibu isioni sia Northeastern coastal regions kana Kiswani na isioni yes kana county la ithio kete Lake Victoria ene isioni isu na ikule yako nene au mundi uyu lani ende na ukulia mbua menyukite awire yo serikali tonene serikali zito sia county mumekite hata kwekithia chambe nitwaketha kibu nundu akwithia mbua ya mwaka wa 2023 ona kwithia yo uwie kibutu tuyake thondula bailite lakini mbegu no tukambe osovye kambi andu ala yu undu mwaka wa 2023 kwekwe ni andu ala mai kundu kula muthanga watiukie kana numba cio cia kwiwe ni kiwu ini ota masovesi ya kambi lakini matambi ala makwikwa before kana mbewa imbwe yuke twimosa niwo Idango niagelea the Daily Nation ala mavoma ningeto wito yolo wa eto former GSU boss home targeted in Kitengela robbery na kuweta kwitha kwa wachuma tenda ikundi ya andu ala mapozi kana malikile ndini wa gated community na twigithite na thaithi mendete kweka fellowship na mali kama ndiye nginya nyumba kwa obisa usu ovyomwe wa GSU na mayuma bomu mye makwita sindu ila meweta kwithia sia ngigwe makunia amathi mabalukangiti notice ya ngilingilingili meto ngita maendete kiboyo meto ngita maendete kiboyo nikana mathu kwen mobisa mozesei na yukindu kila yuchusa ni senikana mwene nyumba cia abithukiwe wona ulianile na kwase kana ilovila cia kwiwe cia thisiete kangite cio mye nyumba kwake sasa mbingi wona kindu kikunyane kiyeteka we it's bad. I don't know kweza ile siadhani cha uombeza is you mate ba. Biro wa page ya karatu ya The Standard. Ni mawona than die kolia kwani mote wa Kiamba Baobab. Koi kalamia kalianata. Babu ameaseka nabe Kiamba kimwe kikuya Voi Taita Taveta bakube na town wa Taveta na indi witwe kana ngewala yawa ni kana Kiamba ki nikiavangirwo na isasi na isasi ni siendi isasi ni cia kaula wa kusi o mwakani wa 1914 1914 katikati wa itasia British na cia German alamo wania East Africa na betu ya kana be mondo mukomwe wa kuma nthi ya German na mondo mukandi wa etawa Mama Sukran atwe kana ebitha Kiamba niki nikana okitane na itasia Britain na chobo omundi ukiobo na andu macia ningi wayo bongo lakini maikudu thano bongo na Kiamba kini kiathange na isasi cia umieba kwa hiyo twika ebitha bayolo ai sniper nikana okethia no kuwathanga itaisu na indi isasi cia thange toko cia thangawa maimwatha ibinda yu 1914 na indi thango ya sekana kini kisio kimwe cha ile teitha hata lima yoka lakini njalekele yuko kwa mwamba bala nimete kwa yake twi south twi miamba mingi na yu watu manelilikana kana nyendisi yawa na hiyo miamba sio nje na imie na miamba sio bau anoesia ikula kwa ni kwa kitu ikwe maembe na masungwa na withia bali mundu kwenda munda wake wikinwa maembe maka maikakwatwe masungwa maikakwatwe Kiamba siete ya wasili
kila mundu no tete ya ila siake siamba ni zini mbingi na ki UK kuyoshago aingi meitumia kuta sithi house yako yewa bau ta snack tusisa ta snack yo la meno tu ikani mama sio sama kasiwa tamabuyu na hizo tuipata nasi hamba. Actually that is the funny thing. Kuloko wanzo kuimwamba unaelewa so kuthi makweni pia ngalikuwa ino ya Kibwezi East na Kibwezi West. Kisaya ni uendete kuimyamba mingi na bai mundu patana na yamba. Dia ona yamba sika ndio ni ona yi mwandani kitu bai kiembe. Kiembe ni chosungwa. Lakini kiamba bai mundu kwetu. Aya. Twende. Nangu ni ngatoto ya The Daily Nation tukomana na mauvo amwe mamukonetie Sharon ni mundu muka omwe ukweto kwithia aindu na governor wa county ya Kuya Migori. Obado na avikiana kutiwa ni thayu hena miaka 23 na ibethi tubena twasie sikalo cia koti ulu wa kukundikilwa na yume tukinite no nie akwatikana na mapitio mundu yo bado na andu angeli alame wota kwithia na atwa isi kiko cha kuwawa kwa mundu mukono Sharon na yu musi wa Sharon ni na amwe musi wa Obado mewota kana ni kwithia mambe kwika kindu kitawa maeleano kana kindu tu kita kwa kizungu reconciliation mama anze omugu yulo wa kisanga cha mwana wola makwaza kana ni maisie iti moni yo na mati na masukuma na kotini ndaka asioka kila kibona mambikie na kumukulia ni sie amwe katwa mawatho ala wanengete mwana wo ma kumudhoya numba na kumwaki ya bloti asuna amwe na maisio kama tungie ngalamele atumikie kabindani kama ziko make ile ni 1.2 million na undumwe na expenses inge ila si bitobo sia ku support family kabindani kala utanume ku kandini wa kwetika ikwani kotini wa milimani na isuni around 3.5 million na mome yaseka na ni matoisi kikalo chambe na musi wao bado na yaseka na me willing kwika kikalo keu ni manda mago wasubala na amona naona family ya Sharon ya sia chambe mena nza ya kusulia sia na ila sia tiwe ona imana tho isie ng'ombe la mana inayo mane kwetie kwa umenda Obado na langi me connect kwa nini methe maima sovia maisi na manenga netungu kwa manenga dite mpaka bill ya kwa ni yo kione cha ile tekimea onondo tukatwika ithio ndetwa twabitia so na ubetesia ukanzubia ngausubia then me ono yise kobokoma na pano goto onete ikwani yela ya muyumbe wa Embakasi East Babu Owino yela wa kona na kuadha DJ ayi lesi ondo tumita ngalama mbingi kumuitithia kwika kumusuvia yo kwitha no suviye mundu na apetisie nikitikilitwe kimiao na kwa kweli nikitha kiyete bisa musio mundu andu amani isambia no se kwani isila wana wengi andu amani isaika mabitio na indi yu kwa wako tini mundu kwani isila wana wengi mairifa bona ngania wewe tikililwe nikitona kwete visa wote musio kama kwa sengalama mundu zwa kambi otala ngalama elo tumite di expert wa mia lakini kwa uoni wako nikitona kuisaite thina wa page ya kana mavola manenge to ito niomba no su uende wa metheneli usu president William Ruto no nena muthenyani wa iyo na indi wetikile kana be ona miana thini wa maundu ama uiti na indi chake ni kwa sekela mundu ambe akaiba no tukwate uiti wailete andu no methe maikwata uiti wa mawala mena kaumu no kuitithia ta kansa kati wa mawwange na indi kule yakwa nojela mundu tena kindu naendeka ibe mwaka muima wewe umiaba na indi thanguni ya kana na ya katano ni mauvo makonetie kiuteti thanguni no ya kana tukomana na mauvo amwe alamo mukima ke muvango ya President Dr. William Ruto yulua andu ala methi tunthini wa serikali yake na maumite kana maumite ungua mwabuli wa chama cha UDA kana kwenya kwanza ngwata niyo makalikasi ya maningi si kibathukanya na wao imituki ni mumbunge wa Kiharu eta Wandindi Nyoro na ni umwe
amwe kati wala maweteto bana olona minyi kuma na nasia from today inena kwi muthenyani wa kwambililia nasia ni wa join kana no mali kanthini wa ngwatani ya ulei officially na analika chamani cha People's Party of Kenya PPK na makoli ala meboi ona kutuika President Dr. William Ruto atagetite kana ailite kuthia ACC kura mbingi muno ila suma ile mbetani ya Mount Kenya wo andala mebu kana atongo yala meba wile mbetani ya Mount Kenya nimeothukumana nake nikana kumunenga kura na enthangoni ya katano ya The Daily Nation na utuikomana na mauwangi mamukonetie mutongo wa chama cha DCP Rigathi Gachagua na olo wanguthulu kuma utongo ini na governor wa tene olo wanguthulu kuma utongo ini otaua kuya kaunti ya Meru wakawira Mwangaza na ala onde mena makwani kana mathakiti okuli kontini wa kuleana na kunguthulwa kwa kuma utongo ini na maukuli ala manavikie na kuninga AG kana Attorney General manamu mendo mana uthiwa ati mundu amina kunguthulwa kuma utongo ini ki katiba ndo kaiti na ukithia mundu sunu no leanite na kunguthulwa kuma utongo ini kana no thakiti okuli kotini eleana na kunguthulwa kwake kuma utongo ini mwane omana ne ikwani ndi nambo tuwe ya kumina kana mundu sunu wanguthulilwe mundu sunu no ane omana kana no aunga makwiti kibila usa kwa nini twende twangilile miongo ile na muonza kwa woni wakwa ondo kutweka hawa kwati kana nebityo waile tamba ibetanga obisini ni kana ukunikiliwe kwe ni kwata ni jailete kwa apply ona kwa siasa so long as we ne kwani kotini ya na onere ndi na tuwe ndi kuona kana ni waile kwetekilwa kwetekebela kwani yambo dhala ainde ya dhala kwa sakwai that reason ile you mabiti ala wako nana gwe na moni magwe what happens no tia kebela no idango ni aga matu na ya mwanzani mabwa sima connect eguns kana kutomeka kwa mboleli kuvalania maomba no maki udeti na muno tunandeka mboleli likelela maomba no mang atongo imangal kawli kisa cha mudhiana kila cha Homa Bay ila linda mwananchi mana tambukita bau na kwa na idhangoye mundu umwe alome thito maitomeka tamboleli yasekana imwe maiba wa matanambo yo thukuma na inge mamina uthukuma na maiba wa katikati wangili umwe na ngili itatu ayuba una bone ne akolio mundu wangili umwe kana ngili itatu be wambe ikia thayo wako muisioni mundu isini chao kila ki thikumela ndio sio kwa maana na chao ndio sio kwa maana na chao na waveti hapo umbi si kwani like wege wambini tamwana otwera na visa wake ba we lo no isotwa wa kotini ndio zala mana mwivye ngili umwe kana ngili itatu maibapo na yobwa na maisha make ni mabalanika eweka so kila mundu walete kumana kana iloke so kwatikana niweze nenda kuna ngalekanyo na ba abetha na traffic lights uto maluka bya ukona kila mundu abetete tane sia kanie radio ngame lakini unaona kila mundu egitara abetete na wayoka kuyania ubetoke wikwatwa ni muaskali ndiza kuitete yana kana ibinda yakuriba ndiza kuitete yana kana anolange meima na abetoka aniona anolange mabutekete ati ya miao wewe weka mundu mbisi nindi ikawokwatia wauba indio ilo kusokwate kana biza kwaza itinose tweliana tunoze twingilio mwe ukakuja we niki unatomikie kuvalanya muwa idango ya mwanza ni kule twe Mr. President, will you ever crush goons? President William Ruto uko kitana na mboleli indina ile yetu yakana kile binda yonde muno kwa yede wana mabitho kya mboleli president ye dande sianza na hasi wakabia ayoka yasi aniti ukitana na mboleli twenda muwo kabinani ka twelekele unyivani wa mwaka wa 2011 lakini aminone na kiu dibadhalwa tete la kisa kila kingi kiza kwekeka president ayoka ingia ineno ndato isu no uwe idhala President William Ruto ekolwa akawokitana na mboleli inde yui bema ubomo na mitandao ni makwase kana President Dr. William Ruto kikalo kiyo kutwa isi kikonenti maundu mawito ninze mwe ya ku distract mawala mende ebo magunzi na okwe muthanyani wa iyo bena amwe ma kwe muthanyani wa kwambililia amwe kati wa tongoi amini kwa siati na ubona na nini ni minister wa tani wa maundu mausese ula wengu wa president Uhuru we Uhuru Kenyatta eta Dr. Fred Matiang'i na naise kana ni kana gunzi kana mbulilibi kiana kubithukia bomba na taisu kana muwo ulikile
ulikililwe wethe beno bungulwa mbu tia president the IS president ni wisi na wana asiati is speaking from experience nondo kwa ibinda yemwe I minister mubyano wasese ko president ya endesi ni wisi haya now ithanguni ya monza the Daily Nation ni maugo makonetie amwe kati wa tongo ungu wa ngwatanino kana murengo no walinda mwananchi nala kwi muthenyani wa yo mainena matongo ni mundu mumbunge wa Embakasi Milono Wasua Babu Wino governor wa county ya Siaya eta James Orengo maisi kana gunzi mwino ende na kukusiwa kana hizo kwa isi ende kukusiwa bambo mbanoni sia kiutiti ni nzia mwema ni njama moja ya President Dr. William Ruto kukuisio sakwani na maasi ati President numini na kunewa ripoti ya kwa sekana ndaka koni wakura kwa sakwani ni wangilili miongoli na mwonza na hini kana yu manage endo kuisio sakwani na miaka yana ili azuna wala maneni yemu dhenyani wa yo nuneni wa James Orengo governor wa county ya Siaya na ni kana kuisi nunginya ambe kwithia aitisha kana ambe kuka aitheni watele mnyamugu wa wampe ya Kenya ni kana twasi ndi ya Kenya kuma na mitho kwa ile siende yo kusiwo yu ndi ani ite kutwa isio sakwani mwaka nwangilili miongoli na mwanza na indi tuisi yo itina manini thanguni ya thantatu ya the Daily Nation tuko manana mundu umwe kuitwa Oliver Ochieng Jaoko na hii mundu yu okie athia akajisalimisha kwa naza mabo lisa aitwa aitie ni umwe katwa alama na bangitha cia maundu ithoko ili na kosa yuko ya county ni ya Homa Bay na yu maofisa maisalo mamolea mona ta mundu ki aiwa athia kanene on behalf of mundu lo mwibete asiwe tia yana imwe ni atongo yala mekona nundu umwe katwa ala mekona na kubangi ithoko isu ni governor wa county ya Homa Bay Gladys Wanga na MP Kaluma na ala ota uni moleana naki yu mundu enda kwa sekana ni wewe umwe katwa alama na bangi thacia lakini maviza maisalo maize no ino sinema tio kunwa na ni mananibwa maleta mosa maka mwiki ya mbini na maka mkuli ya mwakulio na tekila kila gani chao tikutoa kotini na hadhira wako kotini siya zani ogwe mwese na owa yoneka unita mubango wako kakubithenye kindu chu ndo na amina kwobwa boneka bakoka akoka kumwa ayuko we mutuma nuto kufazi tani ina no we betwe aye ona we bebe chao eda mondo niguo kwanza jaji la unoto we kwani alito mwaba the maximum choko kila kinanga chako kwa hizo ndo sia mothe mboso kendo kila fani ni bana wendi bambe maobisi ni manene kana headquarter ya DCI leo kuoswa kana leo kikwambeni athami kiseseni chao lisi cha mabaiga yani wewe kufyoka anyway noida aine no chago so naile topuzwa nondo nimethukicie kilungu kimwe kinekitwe ni kisese kimwe cha maovo kino kila cha ende yol kalau na ne bia se yaso no me onena na wo wingi bete mundu wa kwasa cia nacio na wenda zindu izo cia muthembozo nizo cio sukumandu amwe mundu akethia no ni guilty yes like so roba we let me ask you wewe ubititi ono ubititi no we try kisese cha polisi chambe ukalewa okay lakini leo ukatikile kingi ndio page ya kopi ni mambo makonetie alimo yume na TSC emaelesie ilame iwe yuma kanena mitua mithoku mitandaoni yo TSC emaanisha hata aindi kike na umelileti na wa mwalimu omwe wa mundu muka ni bwana kiasi ya mwana wa President William Ruto to mistari na hindi chaita thina TSC kwesila kwa CEO wa kwa tie Evelyn Mitei ni mana unisio kanyo kwa alimu mituo ya mitandao ni na hindi alimu measakana kuni kwenda ulikelela ulasio wa kuielesia na kutuma maambia kwose wa matambia maki meo matailete na hindi kwa na office omo wa Nats obonge wa Ilovi Joseph Karuri ya sekana kicha mo siwa ikitwa mo tumo na mwa tongo imama school principals na aid teachers mambi ya utumia kina na kubinia alama utokomana mo yeye mwalimu ndo iso mwezi ya TikTok kwiyo be mama nalianile na wende kitholo umithitwe kindu chambe mwalimu no mundu
They are alame na personal lives na matotumia. No tsunga mitandao nitaandala. Lakini even angina umu watumia mitandao we say even wana isi a teacher is a role model to the community. Kana mwalimu ni ya kio cha jamii. Na ila mwalimu umwona na mituo fulani yuona kana kalika mitandao ni kasi siye. This is my teacher. Alafu umwona ito also kwecha mistari kula President Dr. William Ruto. Lakini indi ona uwe wawe hama matumia mitandao kwanzi ila siya ilite. Vya mwana ona ite maiso medesiana mitandao no isu na mno TikTok. Kwa utiyo maybe on a regulations ye kwa meke kesi ya kwa siya teachers are banned from using social media. Meke o metala o ite kubine ya mundu muno ya kwa siya ete ya mwalimu wake ete ya aitumia nzi ya mitandao ndakatume kumana nombe ya ndo mume wametumia wata ukumana na mundu usuni weziki ni mwalimu. Na kindu kingine wona kabindani kala me utumia nzi ya mitandao kusomethia manyigwa baikate kuona nyama jewe kana ku expose minors mitandao wade na kindu kizio kiu halimwamwe namo ni meutumia mitandao nae mbe bailete kuonania kana keno kuwethi wa miaka 18 mitandaoni patena uthasio wa musieni etikile nadhani batone kama mwalimu mbithukise na mbithukise wa musieni wetikila andika kana musieni wetikila kana kake kiwendeni wa mtandao alimu kanai utona kana nikabititie na ndeni wakula kutelema kwa kana kaiye elezio ile akelena sindu iteleka mwalimu ayuya na hii post mtandaoni record kana na hii post mtandaoni that is strong kana niko ka skulu ke katembo kangie na nwendo twonya undu uingonzi yota ayuya ndio twonya kana kuwika record iwe twonya ikatumia ngwa tiosio na alimu no mwezo usikatwa nasi nondo wakwiki asena sio mitandaoni mata monengete mwana ayo ola kutone wewe ende tuyo ithanguni ya nyanya the Daily Nation utauni mwobo makonetie nzama ya kuandika alimu ya TSC kana maundu makonetie kisomo na yu amwe kate wa alatmeta alimu maubundi wa kana interns ala methitwo maitho kuma kwa kilungu cha 12 na beyond kana 12 na mbewa 12 ni mame kwithwa maine wa mwana wa mbe ndini wa myanya ila ikwithwa inengano ya kuandika alimu nayo myanya yesu ni myanya ngili miongo ile na otobe na myanya mengi ile mini na kwithwa commission yesu kana nza mesu ya kuandika alimu mini na kutangasa ya over 34 kana ngili miongo 3 na ina yesu ni myanya ndo alame kwamba tuendebe kana mayone wa promotions kuzulo hutu tolange unemployment aya katuni ka umundi no ndwa masama itu ni magala ba katuni ka the standard ka connect ye na mo kwa National Park na naisia niona tulatu wa icon kwa Nairobi kwa unit Nairobi National Park na yuna moisi ende na unena miasie kaleta bandu na yu emwa yasi ai ba Kenya kila tende na ukosea ni mboleli au sema polisi mekuwa ando atati mene tomo olosa ni mwingi aine makasi ai yuko anondo baile ona scavengers ni samwala maisa asindu ila nguo siende na kwa hata day vouchers ikana mbiti akasi kwa huwa na mama wanekana manengo mwana makeche kibela mwaka ni wangilile miongo wewe mbiti na ndei onazono sinengwa mwana wa kweche kibela kae wa Kenya ili yani anybody kwa kubeyiwe toe kwa maanisha hivi ulokwenda mana tiyo sisi ya mituwa ya kuili hata tiko ukosa tika kunenga kibela haya katuni kama dhanyo mwondeke dhanguni ya 11 ya the Daily Nation koda nite mutongo indiko ndo mweta isitwa lakini adhia mumbunge wa Kiharu na ona ni onikete akwete speaker asembete kwani tukundukwele na speaker ndo ba kwetwa ahiti exclusive explosive tell it all haya ngalikwe nengi akaoneka asembete na yuve na tulatu tukunikila andu mekwasa bae tina nangalikwe nengi kamera simu sieti yumundu kwaneka yebatsa nani yana kuja andiki anakeba awete it is the economy stupid we
Ijene na makulio maingi muno kwa Ndindi Nyoro no aisi kana no dhamie chama cha UDA alika chama ni cha PPK cha People's Party of Kenya PPK ni cha Moses Kuria. Yes. Moses Kuria Adoko manana president. Yes. Watu wa maidha itu yata opposition na likile chamani party leader wizilikali nito Robert Mutuko Salsha Betty Wambua tinda nesa malangwano wonso na kuke some yabe na mawo maingi lito kunengele dio yulu asante